واش l'équipe شكيت مانيش راح ن présenter لكم هذا ال concert. J'essaie de jouer شوية شغل تالفه تالفه راحت لي شريكي. Bref, j'espère que vous allez bien, comme d'habitude. مرحبا بكم في l'Harmonix TV. رانا sur هذا le jeu Getting Over It et c'est un jeu تاع سيد حاصل في قلة و il faut que توصلو مانيش عارف وين، وباش يوصل لازم يركب بال marteau تاعو في واحد الصوالح هكا. راك شايف شغل لازم يدير واحد الصوالح super bizarres هكا، وشغل كيما نقولو تحلبتك شايف parce que كنت vrai هكا. يا ودي تعاود تطيح كيفاش نطيح لك شريكي. C'est un jeu يجيب لك la crise. على كل حال راكم رايحين تشوفوا les réactions تاعي ماشي كاع épiques. اوهو نعم. There's no feeling more intense than starting over. يا ودي. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute. If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it. If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view. Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. Feel free to go away and come back. Yes. I'll be here. هكا لازم نطلعو هنايا طلعة easy شوية هكذا. Alright, thanks for coming with me on this trip. Thanks for coming. I'll understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and quit the game. Don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes. Ok. Ça veut dire que c'est un FDP. وهنايا لازم نطلع، اصبر تشوف. هيا طلع. وماكشي عقليتك شغل sensibilité ولا شي، لازم technique ب la souris باش تطلع بشوية. ها وهذا هذا ال passage هذا كنقول لكم مش دابست معاه. هاك تشوف طلعت توصل حتى للقمه تاع الدنيا. Bref، اللي عنده la tension والسكر و la crise ماشي مليح يلعب هذا ال jeu. يا سبورت شوني juste هنايا يدي احبس. This game is a homage to a free game that came out in 2002 titled Sexy Hiking. The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games. And B games are rough assemblages of found objects. Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following. They're built more for the joy of building them than as polished products. يا الرب. In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game. If It's you built shut the almost fuck up. entirely out of found and recycled parts, ما يبلعش. and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time. In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer. And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor. No amount of forward progress is guaranteed. Some cliffs are too sheer or too slippery. And the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything. هاني شوف شريكك شغل تلعب. Anyway, when you start Sexy Hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game. ايه. It might take you an hour to get over that tree, and a lot of people never got past it. You prod and you poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and over. And there's a sense of truth in that lack of compromise. Most obstacles in video game worlds are fake. You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time. In that sense, every pixelated obstacle in Sexy Hiking is real. Le pire c'est كي تخمم ال principe تاع ال jeu هذا، كيفاش السيد حطيتوه في قلة وراكم تحبوه يطلعك شغل ي escalader. آه. Putain, donc لازم نطلع فوق هذا ال tuyau هكا. يا رواح، voilà يا ودي. Non، اصبر. J'ai peur شغل نقول عفسه مرنكاك شايف كي هكا احكم هكا. Donc هنا لازم نعطيها ب technication. Oh yes, oh yes, oh yes. ولا غير جاسي الشيخ شريكي. هكا c'est bon. يا تسمى راني في الطريق. Faut pas كنطيح، faut pas كنطيح. اصبر اصبر، عباك بلي jamais وصلت لهذا ال point شريكي. راني concentré. The obstacles in sexy hiking are unyielding, and that makes the game uniquely frustrating. But I'm not sure Jazzuo intended to make a frustrating game. The frustration is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game about climbing. A funny thing happened to me as I was building this mountain. I'd have an idea for a new obstacle, and I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard. But I couldn't bring myself to make it easier. It already felt like my inability to get past the new obstacle was my fault as a player rather than as a builder. Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them, and it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real. سيك فيه contrôle مرنك ليك ليك. يا احبس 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 احبس. اصبر bouge pas كاع ما تنفسش. هادي حطها منا. ايوه يبدا الواحد. ايوه okay هنايا ولا غير جاز. When you're building a video game world, you're building with ideas. And that can be like working with quickset cement. You mold your ideas into a certain shape that they can be played with. And in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable, like rock. And at that point, you can't change the world. Not without breaking it into pieces and starting fresh with new ideas. يودي ارواح شاشك حتى جزء منه. البيرسي كيفاش شحال مرة هي الصح. Ne faites pas de gestes brusques. اصبر احبس هكا. هكا دور ال marteau. ايوا اي ما نجمش نكروشي في الحديدة هذه. Oh, you just lost a lot of progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut. You just lost a lot of progress. راك تشوف شغل يزيد يحرج بك ال jeu هذايا. انا عندي نقسامك. لازم نعاود نجوز هذاك. Je te dis كيفاش تنجم تطيح. احبس. نعاود نطيح لتحت ندير dépression شريكي ولا غير عاود طحت. احبس احبس كيما راك هكا هكا. مثلا ارفد ارفد. Voilà voilà. مثلا لا لا يا رب لا لا لك من راح. Oh oh ce monsieur ارمونيكس راح يدير لهذا. استغل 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 ولا غير جاز. Non non stress شريكي stress. تعاود تطيح ما تعاود تسيب روحك. Oof, sorry about that. Sorry about that. نعدين ta mère la pute يا شريكي. وين عاود وصلت؟ Bon اصبر نعاودو نسيو نديرو لهدا. Donc شغل راني ce qui me fait rire راني مقاردي ال calme تاعي. شايف قلبي يسطر parce que راني شغل عندي ulcère. شايف اني مخبي كلش للداخل. محبس هاكا نرجو ال marteau تاعك. ولا لا طيح هكايا. يا ربا راكم شفتو ال cancer اللي درتو في عمري يا ودي. ارواح منها هكا، اصبر هكا. شو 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 صاحبي، تكنيكي شوية في حياتك، دير شو هكا. اي اي bon هي تاع خلطة صفا هكا. لا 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 لا. شو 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 هكا، حبست شو هكا. ايوه احبس. Voilà. دوك هنا هذا هو ال passage اللي رانا كملنايا هكا. يا ودي عملية جراحية شريك. انا عارف بلي انا حنمردي وانا حنكسر كلش. لا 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 صافي. يا ودي اطلع لنا عاد الراس تاع دين باباك، اطلع. اصبر اصبر، bouge pas bouge pas. Oh, it happened again. Keep on trying, don't let it get to you. Ça va ça va، tant que ما طحتش من هذيك اللي احبس. ايوا No يا ربي. هنا هذا ال pont هذا. ايوا non non هكا. This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down. Mary Pickford. Mary Pickford. اصبر اصبر، شريكي شريكي ويحرش بيا. C'est très très. ايوا استنى استنى، احبس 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 احبس. احبس. بس كيما هنا. الو الو. No. يا ربي بيتا يبرد هكا. Oui. احبس احبس. C'est le diable ce jeu là. Get nasty over there, boy. ولا غير كارثة. Bref, j'espère que راكم شغل راكم تشوفوا المعاناة اللي راني فيها. عجبتكم هذه la vidéo ضربوا فيها petit like. ايه كملوا. Ça y est je passe. هذا c'est un prototype كيما نقولوا. هكذا l'équipe. انا راسي في السطح ونزيد la musique اللي يضرب لي في ال système. نحكي لكم. Ciao ciao ciao.